an o pouvwar, en an promes gate. Lepep i dezapwente. LDS in promet plis ki zot kapab delivre. 30 an promes pour met larzan dan pos Seselwa, 30 an promes pour fer desann pri lavi, 30 an promes pour sanzman. Tousala sete bann promes ki'n kree gran lekspektasyon dan nou pep. LDS i anvi fer keksoz dan en fason diferan. Mwan, mon pa war nanryen diferan, mwan. Apre le 24 Oktob, ou a krwar zis malere i pe ganny pini. Ou lanplwa i mwayen pour ou swanny ou fanmir. LDS pou protez li. Ganny pouse akoz viktimizasyon. Sanmenm sa ki apel en gouvernman ki dir en keksoz en zour, lannmen i sanze. Pli gran promes ki LDS in kapab fer avek sa pep, se donn fo lespwar bann travayer dan servis piblik ki personn pa pou perdi zot lanplwa. Profesyonnel Seselwa, avek LDS, ou plas travay i garanti. Travayer gouvernman i asir en karyer pour lavi. Depi sa en an, konbyen zenn profesyonnel in perdi zot lanplwa avek sa gouvernman? Konbyen zenn profesyonnel ozordi ki ankor dan dout dan bann minister partou kot zot travay? Bann dimoun ki'n burn the midnight oil, ki'n fer en ta sakrifis, zot war zot kontra pa ganny renouvle, zot war zot uncertain ki pou arive avek zot lefitir. STC i annan en rol enportan e ou konman en travayer sa lorganizasyon, ou lanplwa i garanti. STC pe ferm son kat magazen lo Mahé, Praslin e La Digue. Fodre zanmen ankor i annan sa bann zafer detansyon ilegal. Me pourtan, sa premye lannen LDS o pouvwar in marke par en difikilte pour aksepte okenn kritik. Ti vreman fer mal. Fodre zanmen ankor ki lapolis i zis vin atrap ou, i bat ou. I met en fizi dan mon latet, krwar mon ti krwar mon pe al mor. Pe shoot! Pe shoot! Pe shoot! Lontan lapolis ti fer bay avek ou. Me pourtan, pa menm en an sa bann keksoz in retournen. Me non, me ki lalwa i pe kase la? Lalwa i aplik pour tou dimoun. Be kan? Kote lalwa i aplik pour tou dimoun? Nou ganny dir, dans se nou, fer tapaz se nou. Si ou konmans fer tapaz, taler ou a gard monter en tiket 3000 roupi in arive. Zot, zot annan drwa kit Mahé, al lo Silhouette, gro gro palto, 150 e kek dimoun, fer parti difer ti kontan, ni mask, ni proteksyon. Alors, lalwa i aplik zis pour malere, pa pour sa bann ki met gro gro palto. E si ou war sa problenm COVID in ariv mannyer in arive, se zisteman akoz lalwa pa'n aplik pour tou dimoun. Sanmdi, pa ni menm 30 dimoun desann anvil pour proteste kont lamizer, nou war en kantite gard. Manke plis ki en douzenn gard. E Dimans, nou war 300 dimoun pe selebre zot laviktwar, ni en gard, personn. Pourtan, lo semen, bannla pe zwe lanmizik, pe bwar, pe diverti kontan. LDS i krwar dan fer desann pri lavi. Pri lavi in desann? Be ditou, kot ou pase, sirtou ek mon bann dimoun trwazyenm az, sanmenm sa topik konversasyon. Larzan ki ou ti depanse lannen pase, pa en kar, depi apre le 15 la, ou bezwen al mandyan, al demann isi, al laba pour kapab fer de bout zwenn. Letan nou koz lo accountability avek latransparans, rann kont. Latransparans in evapore dan divan, pa war okenn latransparans, mwan. Letan sa minis i vin dan Lasanble, demann li kestyon. Ou le ankoler, zis get Lasanble dan Mardi ek dan Merkredi. Eski nou'n kapab donn sa madanm CPR? Mon santi mon gos pour kontinyen koz lo sa ensidan. Seselwa pou vreman vwar gouvernman LDS pratik sa ki i pe prese, espesyalman konmansman par son dirizan. Mersi, Mr Speaker. Mon pa kapab reponn sa kestyon. Depi son minis, depi son prezidan, pa le reponn kestyon. Mon'n fek pran mon dezyenm doz Dimans ki fek pase. Kote? La mon krwar ou pe al en pe tro lwen. Ki zot pe kasyet, nou pa konnen. Letan FPAC kriy sa bann zofisye gouvernman, triye, triye, triye. Nou pa oule okenn rubber stamp. Nou santi ki sa hearing i pa en moman apropriye pour nou fer li. E sirtou lo sa 50 milyon dolar, rod sa bann larzan e fer vini. Zot in koz lo rod 50 milyon dolar, zot in koz bokou. Me ozordi, dan en an dan gouvernman, zot pa kapab dir nou nanryen lo sa 50 milyon dolar. Koripsyon, Eski LDS i vreman serye pour lager kont koripsyon? Bon, napa okenn dout ki LDS, ler i ti dan lopozisyon, in anmenn en lager asarnen kont koripsyon. In akiz US ek son bann lider ki nou koronpi. Me sa ki kler ki en an apre kot in pran pouvwar, ki nou'n war, olye lager kont koripsyon, nou'n war LDS in regrese an sa ki konsern koripsyon. De legzanp mon kapab donnen, zot in zwe avek lalwa antikoripsyon, zot in tir lendepandans sa komisyon. Dezyenmman, zot in propoz en amannman resaman avek lalwa deklarasyon bann byen, bann public officer. E zot in fer ki bann konzwen e bann zanfan sa bann public officer pa pou bezwen deklar zot asset anymore. Pour mwan sa i en fason pour legaliz koripsyon. OK? Akoz nou konnen ki bokou bann dimoun ki ganny larzan de fason malapropo, e nou'n war dan Pandora Papers, ki bann dimoun i servi zot zanfan e zot konzwen pour met zot bann byen, zisteman pour kasyet zot bann byen. E se sa ki LDS pe fer. Si ou napa nanryen pour kasyet, kwa ki ou pa kapab deklare ki lo immediate family? Dan plizyer sirkonstans, e sirtou dan tourizm, sa bann letablisman zot dekouraz Seselwa, etranze i toultan pran sa plas. Enn bann problenm ki kree sa sitiasyon, se gouvernman, egzekitiv, e sa ki nou le sanze, i vin tro zanmi avek sa bann operater. Nou konnen ki, par egzanp, letan ti vin en travayer etranze ilegalman, se ti gouvernman LDS ki ti deside pour overrule desizyon pran par imigrasyon. E apre pa'n fini la, ki nou'n vwar? Nou'n vwar depi son prezidan, vis prezidan, osi byen ki bann minis, zot in al diverti kontan dan sa menm lotel. Menm keksoz i aplik pour serten lotel, kot tou le wikenn, bokou zot, o zofisye gouvernman, zot al bwar, manze, menm reste. Ki mannyer ou pou ekspekte en gouvernman ki devlop sa kalite lanmitye avek bann manager, avek bann owners bann lotel, ki mannyer ou ekspekte zot pran zentere travayer Seselwa? Kot ou'n deza vwar dan lemonn ki en prezidan e en vis prezidan i vin fer prezantasyon lo en lotel on behalf son owner? OK? Ki kalite relasyon i pe devlope avek met sa bann lotel? Alors, sa bann zafer, fodre pa ki nou vin pros avek bann operater lotel, akoz nou pou forse donn zot faver. Sa ti pirman en bat latet, akoz ozordi zot pe fer egzakteman sa. I annan anviron 10 dimoun ki'n involve dan biznes trafik drog ki'n vin koz avek mwan. En an pli tar, ki'n arive ek sa bann konversasyon? Olye ki nou vwar 10 dealers aret deal dan drog ouswa al dan prizon, nou vwar de dealers ki ti dan prizon, le sel de dimoun ki'n ganny gras ek Prezidan depi ler in vin o pouvwar. En an pli tar, nou realize ki sa sitiasyon drog dan Sesel in vin bokou, bokou pli pir ki ti ete lannen pase. Apard eroin, i annan en kantite lezot drog, tel ki ecstasy, crystal meth, cocaine, PCP. E ozordi, en line eroin pe kout 250 roupi. Non pa akoz i annan mwens eroin lo marse, me se akoz dealers i kontrol drog mannyer zot, zot anvi. Savedir zot ki kontrol supply. E konsekaman, zot kapab fer pri monte desann ler ki zot, zot anvi. Me pli gro failure sa gouvernman okour sa en an, se lafason ki zot in manage sitiasyon COVID-19 dan pei. Sa ki pli fer lapenn, dan 119 dimoun ki'n mor, laplipar nou vyeyar, kan zot ti kapab mentenir zot, non, zot maladi. Li pa'n pran ka avek, ni lanterman nou pa'n kapab ale pour nou al war nou bann fanmir ki pe antere. Sa i fer mal. Zot pa'n kontrol byen sa maladi, se en kantite dimoun pe mor, me ler Danny ti la, napa kantite dimoun ki ti mor. Le moman ki en gouvernman LDS i rantre o pouvwar, nou pou bezwen fer bann tes pour nou konnen egzakteman ki status nou popilasyon. Be kan, ki zour i ti fer? 119 dimoun in mor, pros 22 000 dimoun in ganny enfekte. LDS in met larzan avan lavi pep Seselwa. Sanmenm ou war 119 nou bann frer e ser Seselwa in mor. Pli gro dezapwentman, se ki LDS in nobou konvenk sa pep ki zot ti pe viv dan enn bann pei pli pir o monn. E ozordi nou pe vwar li tre kler ki sa gouvernman in vin o pouvwar par bat latet Seselwa. E zot lentansyon pour reste o pouvwar par bat latet Seselwa. Nou, nou annan levidans ki wi, gouvernman ti'n konmans diskit avek tou bann dimoun dan bann lakaz rezidans e enform zot ki zot pou bezwen pey 700 roupi pour zot rent e 700 roupi pour zot lanterman, 200 roupi pour delo, 200 roupi pour elektrisite. Departman Lafanmir pe konfirmen ki napa okenn desizyon ki'n ganny pran pour fer okenn rezidan ki reste dan sa nef lakaz dimoun aze pour fer okenn peyman pour okenn servis ki zot pe resevwar pour lemoman. Sa se bann dimoun dan Old People's Home, zot menm zot ki'n call nou pour dir ek nou. An plis, nou annan let kot gouvernman in ekrir bann rezidans pour dir put on hold. E sa apre ki United Seychelles in fer en kantite tapaz. Seselwa in vreman aste en kabri dan sak. Vreman aste en kabri dan sak. Lannen pase, Oktob, Reveran William ti pas kot mwan ek mon fanmir, ti konvenk mwan ek mon fanmir pour nou vot pour LDS, pour nou ganny meyer lavi. Zis mwan ki'n swiv li pour vot LDS, mon fanmir pa'n ekout li, tou mon fanmir in vot pour US. Mwan, mon vreman regrete ki mon'n fer sa fot, mon'n vot LDS, akoz mon pa war nanryen ki zot pe fer, zot pe siport zis bann dimoun ki annan, zot pa pe get malere. I plis ki kler ki ozordi lavas mazorite Seselwa pe viv en lavi satini. I annan en minorite ki pe vin pli ris e pe ganny tou biznes, tandis ki lavas mazorite pe viv dan lamizer. Ozordi, mon le profit sa lokazyon pour mon demann avek zot, frer, ser Seselwa, enn de kestyon. Eski pri lavi in vin pli abordab pour ou konpare avek lannen pase? Eski zot annan plis larzan dan zot pos? Eski zot kondisyon lanplwa in amelyore? E si larepons i non, alor nou pou demann avek gouvernman LDS, ki si ankor annan en pe pider, pour li demisyonnen.